Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ado sedaro sore dio chat mai tanyo kato dio kecing tubik jadi nanoh. ภาษาไทย dio panggil kato jadi โรคหนองใน. Supi tokse tanyo kato yo gi buak belah mano buleh jadi nyakik tu, tu maruah dio neh. Tapi Supi ni, hati Supi ni niak-niak kato nok tulung sedaro. Hok tu sedaro gi buak belah mano jadi nyakik หนองใน tu. Hok tu wallahu a'lam, Supi tokse tanyo kato yo gi, maah nah, yo gi berzina ko, yo gi belah mano tu ikuk dio. Supi ni ore panggil hok di atah Supi. Supi keno bagi ilmu apabilo dio sakik. Dio nok jadi gapo, nok jadi ore molek, ore derako, ore tok semaye, ore ugamo asing ataupun ore lah mano tu ikuk. Tapi ikuk dio, dio nge Tuhe, tapi apabilo dio susoh, dio sakik, dio jadi belaku di atah diri dio tu, Supi pakso, di atah bak Supi, amanoh di atah bak Supi, Supi keno, apo panggil, bagi tahu ubak kepado dio. Hari ni dio kato dio jadi หนองใน ataupun jadi nanoh dale kecing. Bilo dio kecing, dio buwe air kecik tu dio jadi nanoh. Pah nok ambik gapo mai rebuh untuk ore panggil kato sembuh nyakik หนองใน. Ni Supi duk tunjuk wi tengok nah. Panggil kato จอก ni. Ni Supi ambik ni nah. Sekali nge aka ni. Ni pokok dio ni sekali nge aka ore panggil kato จอก. Kito gi rebuh satu karo sajo weh. Satu karo sajo kito gi rebuh satu bungo ni nge air 1 liter. Satu bungo ni, satu kutung ni nge air 1 liter. Nanti Supi nok letok dale atah ni dulu, pah kito basuh sekali nah. Supi nok letok talipong dulu. Allah Akbar. Buleh jadi takdir Tuhe nah, dio takdok jadi gi buak bendo-bendo hok jadi hare pun buleh jadi. Pah tu takdir Tuhe wak dio jadi nyakik tu pun buleh jadi. Kito tok seko jahak kepado sedaro nah. Hok tu seroh pado dio. Hok buruk ni kito buak tubik daung. Pah tu kito basuh sikik nah. Kito basuh sikik. Ni nah, ore panggil kato จอก. Kito ambik sekali nge aka. Aka hok panje-panje dio ni kito pun ambik jugo ni nah. Dio takdok cema gapo, dio duk dale air nah. Supi nok ambik air basuh sikik lagi. Sebungo ni kito rebuh nge air 1 liter, sebungo ni nah. Ataupun sekutung daung ni kito rebuh nge air 1 liter, Supi basuh, Supi peroh, takuk ado pasir-pasir nah. Lepah pado tu kito bubuh dale bekah. Bekah ni nah, bekah kito nok rebuh ni. Ore jadi หนองใน ataupun jadi tubik nanoh dale sare kecing nah, Supi bubuh. Pah Supi bubuh air 1 liter. Tagi kito minung nah. Okey, air 1 liter. Kito minung. Pop, pop, kito buko. Alhamdulillah nah. Sabab tu doh hari ni sedaro hok jadi gapo-gapo tu, Supi tok tanyo. Supi nok, ore panggil kato nok bantu ataupun belo maruah dio tu, Supi tok tanyo kato, demo gi duk buak lah buleh jadi nyakik nanoh dale sare kecing tu. Sebab dulu lah Supi hok tahu lah, bilo jadi nanoh dale kecing, bilo dio kecing ataupun bilo dio buwe air kecik tu kalu keluar nanoh tu dio jadi nyakik, ore panggil kato kebanyoke lah nah. Tapi buke belako. Banyoke dio demo tu suko berzina, suko gapo, pah tu ore tino, ore perempue hok dio gi setubuh sekali tu ado penyakik tu jadi cap, bek pehe lah nah, Supi tokse panje lah. Pah tu hok ning ni Supi tok tahu kato dio asbab tu gapo. Supi tok tanyo. Tapi Supi doa lah. Belah lepah pado dio royak Supi tu, Supi royak tu, royak kato suruh yo rebuh gapo-gapo, Supi royak. Pah Supi tok tanyo kato dio sebab gapo, tok tanyo. Hok tu seroh dio nge Tuhe lah. Tapi Supi nok berdoa lah, Allahummahdi qaumana fa innahum la ya'lamun. Allahummahdi qaumana fa innahum la ya'lamun. Allahummahdi qaumana fa innahum la ya'lamun. Mito doa wi kaum-kaum, kerabak, warih waroh, sedaro bak Supi ni, hok follow dale Facebook atau hok follow dale page Supi, hok follow dale TikTok atau hok follow dale YouTube Supi pun, mito doa wi dio tu masuk ke email belako. Itulah Supi. Lepah pado tu dio tanggungjawab nge Tuhe sendiri nah. Supi tokse tanyo khabar. Kato dio buak gapo belah mano tu ikuk dio. Nok gelegok doh ni, gelegok doh nah. Kito katuk pi, kito mari minung, raso air belah mano. Kato ore panggil kato จอก, air nok tubik jadi kuning-kuning sikik-sikik nah. Air dio tu. Ha tu, air dio tu tubik kuning-kuning sikit-sikit nah. Bismillahirrahmanirrahim. Panah. Tawa-tawa kelak-kelak. Tawa-tawa kelak-kelak. Sabek tu, kalu misale tu pokok sakni, kok Supi royak sakni, ore panggil kato จอก ภาษาไทย. Bahaso Sie panggil จอก. Bahaso Thailand panggil จอก. Bahaso Melayu tu Supi mito maah. Supi tok tahu sungguh doh. Dio tu ado duk dale bene-bene, ado tepak-tepak air-air beladung dio ado. Kalu tok tane sediri lah. Hok ni Supi mek mari tane sediri lah. Sebab nok guno, pah tu ore hok jadi penyakik supo makie tu, nok mari mek ngan bak Supi pun buleh. Nah, hok Supi tane le kole cuci molek, tak dok gapo nah. Piyo jadi penyakik, kecing tok lawah, kecing tok sedak, kecing jadi menanoh. Mari ambek. Sebab supo. Khasiak dio supo belako. Kecing tok lawah, kecing tok tubik, kecing tok sedak, kecing tok suk, kecing tok cukuk. Ore panggil kato kecing tok sedak, kecing tok lawah. Pah tu kecing jadi nanoh, mari ambek. Supi nok bagi nah. Mek gi tane rumoh pun buleh. Pah tu mek mari rebuh minum pun buleh. Insya-Allah nah, mudoh-mudoh. Tak dok raso gapo, pahik pun dok, gapo pun dok, mudoh-mudoh nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.